La loyauté, elle est trop souvent confondue avec la soumission. Et c'est d'ailleurs de là que naît le concept de conflit de loyauté. Et le jour où tu comprends ça, tu peux enfin faire la différence entre aimer et se soumettre. Et pourtant, ce qu'on oublie beaucoup trop souvent, c'est que la vraie loyauté, c'est apprendre à être loyal d'abord envers soi-même. C'est savoir respecter ses propres valeurs avant de s'engager dans une relation et faire preuve d'une vraie loyauté. Parce que sinon, qu'est-ce qui se passe si tu ne te respectes pas? Bah tu t'oublies, tu te sacrifies. Et tu finis par perdre ton identité. Et en gros, la véritable loyauté, c'est savoir respecter la fusion des valeurs de deux individus. Les tiennes et celle de l'autre. Mais la vraie question ici, c'est comment incarner une loyauté cohérente, sincère et saine si tu ne te respectes pas toi-même. Parce que c'est justement là, ici, que naît le concept conflit de loyauté. En gros, c'est lorsque tu sacrifies tes valeurs pour correspondre à celles de l'autre. Et tout ça par besoin de reconnaissance, d'appartenance et d'amour. En psychologie, on parle de loyauté invisible. Ça consiste à rester loyal à une ancienne version de toi ou à d'anciennes relations, au point de te responsabiliser par amour pour des liens qui ne te ressemblent même plus. Résultat, tu finis par t'oublier pour laisser les valeurs de l'autre exister. Et dans cette dynamique, la personne loyale finit par porter des responsabilités qui ne sont même pas les siennes. Elle finit par s'épuiser, culpabiliser jusqu'à se soumettre pour ne pas perdre le lien. Et à la fin, qu'est-ce qui se passe? Elle se perd dans son identité. Et ça s'appelle l'enchevêtrement émotionnel. Et le but de cette vidéo, c'est comprendre qu'incarner une loyauté juste et sincère repose sur un dialogue franc, une présence authentique, une compréhension mutuelle et une écoute profonde. Et tout ça sans chercher à sauver qui que ce soit. Et le jour où tu comprends ça, tu peux enfin faire la différence entre aimer et se soumettre.